urjentemente presiza duni atu halo mudansa ba ita-nia be saláriu mínimu. Ho razaun seluk, problema inflasaun ne'ebé maka kontinua sa'e ba beibeik ho be saida, montante saláriu ne'ebé maka kontinua estagnante, ida-ne'e hatodan ema nia moris. Ne'ebé ha'u hanoin be saláriu ne'ebé mak aprezenta ne'e, ne'e saláriu moderadu. Ita la ko'alia kona-ba saláriu justu. Se saláriu justu ne'e 200 ba leten, 280, 300 dólar. Ne'e mak dehan saláriu justu. Tanba saláriu ne'e bele halo balansu ho inflasaun, ho nesesidade moris família ida nian. Mas saláriu ne'ebé ita aprezenta ne'e saláriu nivel moderadu. Ne'ebé sei la fó impaktu ba iha setór privadu. Iha nasaun seluk ema halo diskusaun barak kona-ba problema saláriu mínimu tanba tinan-tinan sa'e. Tinan-tinan bele sa'e 10%, 5%. Entaun ema empregadór, governu no traballadór sira halo debate maka'as. Nia sa'e ne'e ho persentajen hira. Mas ita iha Timor-Leste ne'e ita sa'e horibainhira? Horibainhira? Tinan 13 ona saláriu mínimu nunka sa'e, nunka iha mudansa. Tanba ne'e maka ita la presiza, tuir loloos ne'e ita la presiza halo diskusaun naruk. Tanba ita pasa ona dékada ida liu, hodi husik hela saláriu mínimu ne'e kontinua estagnante. Maibé vida ne'e kontinua karun ba beibeik. Ne'ebé ita hakarak para distribuisaun rendimentu ne'e tenke justu. Labele iha nivel médiu ba altu de'it, maibé iha okos ne'e distribuisaun rendimentu ne'e la to'o iha sira. Ne'ebé ita liuhusi saláriu mínimu ne'e, ne'e bele, pelumenus bele hamenus gap, lakunas entre ema ne'ebé moris di'ak ne'e ho ema ne'ebé moris susar. Ohin loron ami kontinua nafatin ezije nafatin ba iha governu atu tau matan nafatin mai ami ne'ebé maka ho ami-nia saláriu ne'ebé ki'ik. Maibé la'ós ba ema ida rua de'it, ema barak mak ezije tanba ne'e mak ohin loron ami nu'udar traballadór, ami nafatin la'o tuir nafatin hamutuk ho KSTL, ami nafatin ezije ba governu. Ida-ne'e mak ami-nia ezije nafatin to'o ohin loron. Tinan-tinan ami sempre hala'o. No mós ba ezije mós ba ami ne'ebé iha problema ruma akontese iha servisu fatin, iha fatin ne'ebé de'it, keta iha problema ruma ita labele ta'uk, ita tenke hasoru. Tanba ida-ne'e mós ba ita, di'ak ba ita feto hotu. Ida-ne'e mak hamutuk ho ami traballadór sira, hamutuk ho KSTL, ohin nafatin iha dia 1 de Maio, ami tinan-tinan nafatin hala'o ami-nia ezije ida-ne'e ba governu. Atu hasa'e ami-nia saláriu mínimu hosi traballadór doméstika nian. Atu hosi 80 dólares to'o 115 dólares, ne'e la sufisiente ba ami-nia uma laran no mós ami-nia moris loroloron nian. Ne'e duni, ami husu governu tau matan ba ami-nia servisu nu'udar traballadór doméstika Timor-Leste nian. Ba Konsellu Ministru, tenke ona loke imi-nia fuan, loke imi-nia ona sentimentu, liuliu ba ami traballadór sira ne'ebé ke hasoru ona be nia saláriu ne'ebé ke ki'ik liu, ne'ebé ke ami kompras ba ami-nia nesesidade báziku mós la to'o ona. Tanba ne'e, ami husu imi-nia vontade hotu, imi-nia liuhusi nia polítika, liuhusi imi-nia hanoin, liuhusi imi-nia sentimentu sira-ne'e, para aselera no aprova. Ami fiar katak, ami fó ami-nia votus konfiansa katak, Konsellu liuhusi MECAE lori mai katak, ami fiar katak 100% imi sei aprova. No sei ida-ne'e hanesan prezente ida ba liuliu ba ami traballadór sira durante hein kleur loos ami-nia saláriu ne'ebé ke nunka sa'e. Viva traballadór Timor-Leste! Viva! Luta!